Chahi Nauribi Nupi Macha Amabu Namduna Famlanbagi case to Chenabani Haiba, Laisang Tem, Komai Amadi, Mahaki Imung Manung, Harauro, Kunza Singna Matampumba Oina Kundagi Tantokre. Hiramasiga Mari Lenina, Harauro Village Development Committee Secretary and Fulindrona Fondo Kibada, Harauro Kungangi Apunba Loop Sing Amade, Kunja Sing Punna Kanaraba Matung, Famlanbagi case to Chenariba, El Komai Amade, Mahaki Imung Manung, Kundagi Tantokpagi Warep Asilobani. Hairiba Myoy asi haukiba Chaichat Lisinganiga Subna Tarani Panda Tokiba, Rape case Kamari Lenina, Kundagi Tantokpada, Natana, Matunda Asiguma Tawong Sing that Chenarak Labadi, Mahaki Imung Manungsu, Kundagi Tantokani Haina Kunja Sing Nawarep Lokiba Lake Krabani. Lenina Amuk na Hongna Handakta Asiguma Tawong Asida Makata na Chenarak Panamaram Oiraga, Komayamadi Mahaki Imung Manungbo, Harauro Kundagi Tantok na Bawarep Lobani Haiba Wafam Sing Tamlakli. Ngasi tarik kulumdoi thamapan 2022 gi numidangi pung tare makai tama tamda hararo khungangi oba miyangi mifam mafam matungda left crime da senaba da something komai ari go miyo siga loina ma ki family su hararo khungangi gi matam supugi na ta ko re hana miyangi ware ma pass to jare ari ba ma ki family si ta to pugi maram di komai ta to pas de jaw pugi maram di Karigina 2018 ki December ki tarik kumno ba mapanda hararo khungangda lep case ka mari lenana laisang theng khomai hari misak ase hararo khungang ta thokal misak ni adu mari lenana mahakna handak ki tarik 10 September 2022 ki press statement lamada RPF ki press statement lamada laisang theng khomai hari ba UAC channel number moduna Mahaka Hana Kun Lake Warek Amada Komayari Misak Asina, Handel and Makata Kan Purple Regadi, Maki Family Suyam Tato, Pine Lake Neki Warek Matumina, Hariba Hariba Piva Musida, Tangai Padana, Maki, the Shanten Komay Haribaski Family Suyamna, Rao Kumandi Matum Supuki Tato, Ray and Yang Warek Basi passed of City.